Dipor Damsa Lai Tongkha Haipano Tala Rwjak Rajapur Panchayat Office. Obo hapangni office da eba kebo jomidar ni kagos simanok sumung kasajak lukrog bisingo. Kok tumangkha Shanti Bazar Bakhakseni Bokapha block ni bising khobjanai Rajapur Panchayat Office Tala Rwjak. Sallayo salphayo abahimang mangplikni koksil chamung. Panchayat Secretary Subroto Nath Tulsi De tai GRS Promote Riang Soilen Riang Song Ler Dere Office Phaimani Loy Abo Salbrumni. Hapangni Raijarokno Yasima Bora Phunugui Borok Bufur Khulungnai Khulya Boni je muchungti ingi tongkha abo bai jongjalo klai kha Panchayato phai gobangma samunangai phainai tongkosong borok satung kutungo himui phayo gobangma samung yakarei phaibo dam ni gobang dam borok nasingei samung asuk sal khlai phaipano keuba job card ni bagai keuba certificate ni bagai keuba nok ni samung list da phaikya ni nyaimangno habanogo borok choya phano habanogo tongnero borok lukurok ni jongjalo ansugya mas burum beton mangkhano payo abai hinyo habanok ni raja teito phungni dam tiwono office khulna kok Panchayat Secretary Subroto Nath Tulsi De Promodiang Songhai borok khe habanok damsa Bokapha blog ni video huya tong eba Rajapur Panchayat borno yagunar mayada abrotibo sumung kisalaikai jongkha lukurok tabuk hapangni samungno jesukpano kokotor sawi hapang chalungna handi borni abhai saknang yakhe hapangno tongmabai o hapang naikol mungbai lukurok sepsap mayang tong hike o hapang tongi batamo kari batamo abono sumung kasajak tabo singse samuna phaimani tini ge Panchayat sing doksan sing phaja phaiman bisingo bor kisa phaitha ga do phaiman bisingo bor sawo secretary kol khamani bor khawo eko bologo meeting tongna ge temasa phaine ko bori bo khalia ge GRS ro bo khaya ge koijona phaitha ga samuna ngai prai dolbar jona phaitha ga samuna ngai bor kini malaya kisa mane chatu gui jolre thanga da bor tamne bagui bondo khaje kabo saide man abo to sing senia tan bagui bondo kha